Tab sis peb tuaj txog peb tsis paub cov pib qhov twg ua ntej peb lam los nyob li no na, ces peb xam seb yuav ua li cas ua ntej rau peb mam thiaj li ua tau. Hello, nyob zoo na. Hnub no xws li os peb tias peb thaij ib zaj movie tab sis twb yog peb tsis txog tib neeg, peb thaij tsis tau thiab, peb peb leeg xwb, thaij movie los peb peb leeg xwb twb tsis zoo thaij thiab. Yog tias yuav thaij ib txoj movie yuav tsum muaj ntau tsib leeg txog rau leeg tej thiaj li yuav thaij tau ib zaj na. Xws li hnub no peb tuaj thaij tsis tau, peb tuaj khav theeb los sis xwb na. Es koj tsis hu hluas nkauj tuaj? Hluas nkauj twb tsis muaj. Puas muaj hluas nkauj na? Muaj no ces qhov muaj ib ob tug hluas nkauj, leej twg muaj hluas nkauj no ces ho pab coj ib ob tug tuaj rau peb ua movie na. Tab sis tuaj ua movie peb tsis tau muaj nyiaj, peb ua khoob xwb na. Ua khoob xwb tsis muaj nyiaj os. Yog peb los ua zaj movie hais tias quav cawv no na. Phooj ywg quav cawv. Yog lawm, phooj ywg quav cawv no. Tam sim no ces peb los haus kua peb xij daj lawm xwb na. Muaj tais haus no xwb os. Tag kis peb rov tuaj peb yuav npias yuav cawv tuaj. Hnub no peb tuaj tib lub qab pog xwb, peb tuaj peb yuav npias yuav cawv tuaj. Koj puas muag? Lub no koj puas muag? Puas muaj leej twg yuav lub no na? Muaj ces sau ntawv tuaj noog na. Lub no yog 1 triệu 6 los tam sim no tus phooj ywg nws yuav xav muag. Yog tias leej twg xav yuav ces ho noog tuaj na. Kuv nyuam qhuav yuav kiag, yuav tau kiag no twb tau ntaus, tsis paub ntaus ces yuav coj kawm tab sis yuav tau los ces tsis paub kov. Kua yam ces tseem nyob no txhij txhua na. Tsis tau lauj tsis tau siv hlo na. Tus no nej saib na, tsis tau tev kob kiag tseem tshiab tshiab no na. Tau kawm dlua lawm os, tab kuv txawj ntaus kawg na. No, xov twb tau thau los tseem tshiab tshiab tseem nyob hnab no na. Leej twg xav yuav ces tuaj noog. Hu zaj nkauj puas khwv na? Ua, hu xim tsham plaws qhov tsis tau teev. Hu xim tsham plaws qhov tsis tau teev. Tau li, kuv twb tsis paub ntaus. Tsis paub ntaus, yog li kuv twb paub ntaus xwb. Hais lus ne. Hu, khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau deev, hauv kuv lub neej tiav li plas koj. Puas yog li os? Hu nkauj zoo los no tsis hu hab tsis. Tsis hu thiab ces tas lauj. Twb tsis paub qhov chaw tuav tias qhov twg hab. Saib no na, tam sim no yog tus pheb ej no tab tom kov lub nta ntaus yuav hu nkauj rau peb mloog no. Kuv sau tau ntau kawg lawm na, tab sis tsis tau muaj, tsis tau muaj YouTube. YouTube muaj lawm tab sis tsis muaj. YouTube muaj lawm tab sis tsis tau tso tawm na. Tau tso tawm na, sau tau ob peb zaj lawm os, tab sis tso tawm hu zaj nkauj, zaj nkauj sib ntsib nyob rau tiam ua ntej no na. Es koj lub YouTube ne, qhia rau lawv saib. YouTube, kuv lub YouTube tias, kuv tsis muaj YouTube tab sis peb sawv daws koom ib lub YouTube na. Peb coob coob li los nyob rau ib lub YouTube tias Hmoob Yaj TV no na. Nej los txhawb nqa. Yog tam sim no peb peb leeg no ces puas yog Hmoob Yaj thiab ces ua tias Hmoob Yaj TV thiab no. Muaj hluas nkauj coob kawg tab sis hluas nkauj Hmoob Yaj. Chương sau thì giàu. Nghĩa anh em con trai biển sâu. Ôi. Yog hu, hu karaoke. Hu, hu. Ob yawg no ces tam sim no tab tom hu nkauj na. Muab tej dab thaum, ob no muab tej dab kawg. Lam kho sab khoob xwb, hu nkauj tsis nkag qhov twg li. Zoo kawg. Ua ntau kib tag na. Ntau na. Tiam no ntshaw ntshaw koj npau suav tau los vim lub neej los ua txoj hmo, lub neej tsis zoo ces txoj hmo phem thiab tsis muaj kev los tau koj. Cas niam yuav yog lub neej ua teb, lub neej cov nplej thiab cov pob kws, koj ntshai tau kuv tsam ces khwv khwv tau nrog lub kwv thiab tau ev kawm. Saum no kuv hlub tsis tau koj lawm, ua siab cia koj mus nrhiav tom ntej. Tus txhob txom nyem kom muaj tshaj kuv, ua tsaug lub hlub koj thiaj tau so. Kuv ces ua siab tso mus ua teb. Haib kawg na, ntawm no yog peb tus tub uas hu nkauj hu ntau zoo kawg na. Nws ces kuj muaj ib lub YouTube thiab, thov kom sawv daws mus pab nws subscribe thiab pab txhawb nqa nws no na. Ib chim kuv mam li kom nws qhia nws lub YouTube rau nej na. Qhia koj lub YouTube os. Tsis paub hu ces txhob xav cov phooj ywg na. Tsis txhob thuam thiab, cov tsis zoo los pab qhia na, rau qhov tias yuav suab tsis zoo thiab tsis mob caj dab hu tsis tau, thov txim rau nej thiab na. Qhia koj lub YouTube los lawm thiab mog. Txhob hais li ko mas. Txhob hais li ko mas. Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no tab tom tuaj thaij movie tab sis nyuam qhuav tuaj xwb tab sis mas tus thaij movie lov kiag, tsis tau thaij kiag, tab tom pib twb xaus na cov phooj ywg na. Yuav kiag 1600, 1700 tab sis mas los txog nyuam qhuav coj tuaj thaij kiag hnub nyuam qhuav Tuaj thaij kiag hnub no ces lov tag no coj nej saib. Tias yuav tawm ib zaj movie tshiab no. Tus no, tus no lov kiag qhov no li na. Ces piam tas li no. Yog cov phooj ywg, no li no xwb ces ntshe peb tus YouTube ntshe yuav nce zoo heev. No ces kawg pais tsev xwb, nyuam qhuav tuaj kiag twb, twb xaus, peb ua tau ib zaj movie zoo kawg na, tu siab kawg thiab. Hnub no nyuaj siab kawg nkaus li na. Peb nyuam qhuav no yog peb tus thaij movie tab sis Koob thaij txawm sib puas lawm kiag lawm na. Koob thaij yam, tus thaij Koob. Tus thaij Koob xwb tsis yog Koob thaij ne. Koob thaij puas, lub thaij Koob xwb. Koob hu zaj koj hais tias